Цхьана дийнахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьала а хьаьжна, сигала хьала а хьаьжна, «СубхьаналлахӀ» аьлла, юьхь тӀе куьг диллира боху. ТӀаккха цуьнга хеттинчу хенахь цо элира боху, чӀогӀа даздели кхера аьлла. «Я РасулаллахӀ, хӀун ду хилларг?» аьлла хеттича, шена тахана беана болу хам декхар тӀехь долуш волу саг вуй, иза ялсамани чу гӀур ма вац, цунна тӀера и декхар дӀадаллалц аьлла, хаам беа шена. И шахӀид валахь, Делан некъа тӀе дӀакхелхина иза валахь аьлла. ТӀаккха дехьа, Сахьихь Муслим чохь Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан некъа тӀе дӀакхелхина волу шахӀид вуй, цунна массо а хӀума гечдеш ду, декхар доцург аьлла. Цунаха, и декхар дуй, иза атта ма хеталаш. Шу дукха дахарш атта ма хеталаш декхар. Тахана нахана юкъахь даьржина, интернет чохь даже комментариш юкъахь цхьанна, ахча доьхуш. Шен тӀехьийза йоӀигара, ша яло гӀерташ волу шен тӀехьийза йоӀигара ахча доьхуш, хьал тӀедаьлла-кх вай тахана. Чот ца еш цу хӀуманна, дуй хьоьгахь 1000 рублей, 5000, 10 000, хьан доьху диц до, хьан доьху диц до. ВаллахӀи, цунах жоп дала дезар ду шуна ахь. Хьан доьхуш волу хьуна дицлахь а, дӀалуш волчунна дицлуш дац шуна иза. Цо иза хьан ца доьхахь, дицлуш дац шуна иза. Ткъа цундела и атта хета мегар дац. Атта хета мегар дац, нехан хьакъ дуй, нехан хьакъ АллахӀ Дала шен хьакъ гечдича а, нехан хьакъ гечдеш дац шуна, и нах къинтӀера бовллалц къематдийнахь хьалеха безар бу шуна уьш. Делан Элчано ма-аллара, букъ тӀе хьуьна а вахана, хьуьнах а вахана, букъ тӀе дечиг дуьттина, дечиг а деана, и дечиг дуьттинехь гӀоле ма дара шуна, цхьаьнгге ваха а вахана, деха а дехна, и дехча, я шуна ло, я ца ло шуна, аьлла-кх Делан Элчано. То есть сийсазбой, дӀабохуьйту шу, отказать дай. Ткъа цундела, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу декхар тӀехь долуш долу са дуй, иза хьалтесна, цунна хьал определённый доцуш, хьалтесна лаьтташ хуьлу, и декхар цунна тӀе дӀадаллалц аьлла-кх, веллачул тӀаьхьа саг вуй. Цунаха, и декхар цунна жоьпалла чӀогӀа ду шуна. Ма Ӏамаде шайна, шайн кегийчу нахана ма Ӏамаде, ахча деха а доьхуш, чот ца еш цунна. Я иза эхь ца хеташ цу хӀуманах, иза боьрша сага иштта хила везаш вац шуна, боьрша сага, сий долуш хила везаш ву, боьрша сага ахча доккхуш хила везаш ву, боьрша сага нахагара доьхуш хила везаш вац. Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, ахча декхар, деха волавелла саг вуй, ахчан декхар тӀе марзвелла волу саг, эш битта волла иза, шен даш тӀера вуха а волла иза, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. А цунаха, вай цу тидам бан безаш бу цу тӀехь, тидам бан безаш бу, и вайн юкъера дӀадаккха дезаш ду. Декхар далли дӀаязъе, Дала Къуръан чохь ма-аллара, хьаэцций дӀаязъе тӀехь теш хӀоттош. ДӀаязйинчул тӀаьхьа хьуна хьайна хуур ду иза, хьуна деллачунна хуур ду иза, и хьакъ дуй, и дӀадала дезаш дуй. Ткъа иза атта дац иза. Атта дац, декхар хьал дуй, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, докъа ламаз деш ца хилла шуна хьа а веана, цунна тӀехь декхар ду аьлча, шай вашан тӀе докъа ламаз де аьлла дӀавоьдуш хилла боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, букъ тухий. Цунаха варелаш, декхар хьакъ хала ду шуна.